chicos, parte favoritos. Agarra eso. Agárralo. ¿Qué cosa? Empieza a correr. Oye, sube acá. ¿Dónde? Ya abrí un cofre. Ah, mira, hay un cofre. Me tocó un rifle. Te tocó un rifle, qué buena. Entonces Mira, ya... acá hay uno. Si se hay otro más, yo ya lo vi desde acá. Ya lo estoy abriendo. ¡Oh! ¡Kit médico! ¿Quería echar buena? ¿O ya tenía? Ya tengo. Al lobby. Para el lobby. Salió. Hay que matarla. ¿Tú ya tienes? Ay, mía. ¿Qué cosa? Esto. Oh, pues mañana. ¡Ay! La chiquilla está usando trampa. Además, la Elo me la pide para ayudar solo a la chiquilla. Ah, Simon, ya, bueno, ya sé que como me explicaste. ¿Qué pasó? O sea, que Están usando trampa. Como trampa. ¿A qué están jugando? Estaba jugando esa cosita de no sé cómo se llamaba. Y la Elo y la Sofi y la Aranza están usando. ya tengo el huevo. ¿Ya el huevo? ¡Ah! Se pierde el huevo con después. Mateo. El Leandro encontró un cofre dorado. Encontré un cofre dorado. Yo te voy contigo. Yo soy un pro jugando. ¿Me deja que yo agarre la venta? Sí, gameplay pasado. Agarra la venta. Agarra el venta. Tú. ¿Por qué? Agarra un venta. Ya te mi venta. No, no estás tú. ¡Ay! Me está mirando. Favorito. Voy a ir donde el cofre ese. Mira, encontré un huevo. En la pista. Otro. Tengo dos más. Había eso. Mira otro. Encontré otro huevo. Ya. Me llamo Bruce. ¡Así tenés suerte! Ahí. ¿Ya agarraste todos los vendas? No, ya no. No, ya no. Cuerpo de cuero. No. Ay, permiso. ¡Piel de lobo! ¿Dónde está el lobo? Piel de lobo me tocó en la casa de la Gru.
No, chiquillo, tengo muy poca carga, así que voy a jugar 6 a la ultimetrilla. ¡Ay, no! ¡Me va a atacar lobo alfa! ¡Ay, me va a atacar! Que no me ataquen las ranas, por favor, que no me ataquen las ranas. ¡Uy, mira, me salvé! ¿Aló? ¿Aló? ¡Ay, mira, mi suerte, me salvé! Sí, lo he hecho. ¿Aló? ¿Aló? Bueno, tú no dices, me está acá. Ya. Anda la foca. Quédate la foca. ¿Por qué? Saco gigante. Ya, acá viene para mí. Ay, también. ¡Ay, de queso! ¡Ay, de queso! Ya, bueno, o sea, oigan, yo traje una empanada de queso. ¿Dónde está? Solo una. No sé. Yo lo que me guía en la mano. Yo traje el McDonald's. Yo te he despitado. ¿Un pollito quieres? ¿No? ¿Quieres empanada? Yo no. Mire, Yo no. a mí no me gustan. A mí tampoco. Ah, cierto, yo traje una empanada. Compartamos. ¿Quién quiere empanada de queso? Yo no. Yo quiero empanada de queso. Ah, bueno. Ya, pone más, lo demás. ¡Sí! ¡Sandy! ¡Sí! ¡Máximo! Oye, la única... Oye, la primera vez que llegué al nivel 6 fue con un hacker, pero yo no era el hacker. Ni era un amigo, era un desconocido. Yo nomás me metí con él. ¿Pero cómo? ¿Voy a la misma parte? ¿Cómo? ¡Este es el nivel máximo, chicos! ¡Chicos! ¡Este es el nivel máximo! ¡Lo hemos sobrevivido! ¿Verdad? ¿Me lleven? Ya, bueno chicos, hasta aquí dejamos el video el día de hoy. Si quieren más videos de esta cosa, dejen su like y suscríbanse al canal. ¡Adiós! Despídete. Chao. Recuerda que este video son los favoritos.